Mashe kwa mburi. Mashita Jesu makanaka. Mashita baba wetu munoshambisa. Tunakutenda baba mashita. Thank you. Takamira kudaro. Sisamile kanje. Yashika ngweta takamira isoko la mwari. Uyisikhathi ekade sesilindele sezilenkosi. Zvino zvataida kuita taita. Sesenzile konke kade sifuna ukwenza. Tichiitira mwari wedu. Senzele uNkulunkulu wethu. Zvakanaka kuti tinzwe kutaura kwamwari. Kuhle ukuthi sizwe izwi lenkosi. Nokuti kuungana kwedu kukashaya kutaura kwamwari. Ukubuthana kwethu kungaswela izwi lenkosi. Kunowa kuungana pasina. Kuyise. Ndibatsire hama dzangu adikani. Sizani izihlobo ezithandekayo. Ngokamshiya mshumiri manero ano. Samukele isikhulumiso namhlanje. Baba Deputy President. Baba Deputy President. Baba Overseer Chinyemba. Baba Overseer Chinyemba. Baba uyayi mutore mkana wenu. Baba Yesu zothathe ithuba lakho. We President worship wa Chimba. Abedumiso besinabelela. Manerano tinotenda Mwari wekudenga. Tamba masibonga uNkulunkulu wezulu. Simuushirira Jesu pamwe nemanero Ayini ano. uNkulunkulu izandla ntambama. Nekuda kwenyasha dzake. Ngenxa yomsa wakhe. Ndinoda unditore mukana uno. Thanda ukuthatha leli thuba. Nditende our chairman of the service. Ngibonge umgcinisihlalo wenkonzo. Baba Overseer Mutsaka. Baba Overseer Mutsaka. Vatitungamira zvakanaka kudai. Usikhokhele kuhle kanje. Muzita raJesu. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Amen. Handisi kukunzwa hallelujah. Angiliswa amen. We may be seated in the presence of God. Singathatha indawo zethu ebukhoneni bukaSomandla. Ari kupi uya mfundisi uya. Andova anzani uya. Uya uzoturikira. Anzani uya. Ari kupi uya. Ngaphi omunye lo? Uye anoziziva. Uyazazi yena. Uya toni. Woza sibone. Waenda kupi anzani uya. Twa ngubani? Uye ari kusanyati. Manyati. Ari kusanyati somewhere. Yani asi anje upi. Mpofu. Mpofu ari kupi. Uya toni. Mukauya mese ndokuziva yapa. Ari kupi. Ungapi mpofu. Mpofu ari kupi. Hapo ere. Ndakandoturikira ndega. Zasitolekelela ubaba. Asa ari kuchoto. Asa ngaiturira manjera. Tamushaya. Swelakele. Pastor akadzokera kumusha. Fundise buyele ekhaya. Manero anoda kutora mukana uno. Sihlwa ngithanda ukuthatha leli thuba. Tende zvakare our dear president. Bonge umongameli wethu. Pamwachete namai. Baba kunye lo mama. Members of the Apostolic Council. Ama members Apostolic Vari pano manero ano. Abalapha kusihlwa. Nekuda komisangano uno. Ngenxa yalomhlangano. Wandiri kutenda kuti Mwari wakatipa nyasha dzotiwe pauri. Engikholwa ukuthi uNkulunkulu siphumuso kuba kuwo. Ngati batanzima ukuthi tende baba nambayi vakatunganidza pano noda komisangano uri pano. Asibuthanise kulomhlangano. Handisi kukunzwa ngati batanzima ukuthi tende nokuda komisangano uno. Sibonga ubaba. Pane paipa manga mamborowa paipa nandagadzirira kuparidza. Ulesikhathi elikela chakho na bese ngilungiselela ukushumayela.
Ukuthi bangamayikhwidza chaizvo. ukuthi bese likhwezile izinga Bazonzi mari apha. lapha sokuthiwa mali manje. Ndikaona vanhu zi. Abona abantu sebehlile. Chisimudza igiya futhi. Phakamisani igiya njalo. Muri kuitirwa zvakanaka manje manje. Lenzelwa kuhle manje manje. Ndatiri kuitirwa zvakanaka manje Ngithe manje. wenzelwa kuhle manje manje. Ndatiri kuitirwa zvakanaka Ngithe manje wenzelwa manje. kuhle manje manje. Ndatiri kuitirwa zvakanaka Ngithe manje wenzelwa manje. kuhle manje manje. Unotenda here? Uyakholwa na? Ndoda kutora mukana uno zvakare ndingamutsire Thatha leli thuba njalo ngamukele kwandinobva. la engivela khona. Ndanganiza kuti vanozoti baba vatikanganwa. Bese ngiyazi ukuthi bezathi ubaba usikhohliwe. Harare East Province. Harare East Province. Ndiri kuda kutenda zvakare Thanda ukubonga njalo sangano pandinobata ndiri. bandla engisebenza khona. Hillside Unlimited Grace Center. Hillside Unlimited Grace Assembly. Nemimese matenderwa kuwa pano. Lani lonke livunyelwe ukuba lapha. Manero anaya. Lintambama I don't want to waste much time. amfuni ukuchitha isikhathi. Ndinofana kudeliver zvandaiswa naMwari pamoyo manero ano. Kumele ngikhulule nginikwe nguThixo. Zvandiri kutenda kune mumwe nemumwe manero ano. Engikukholwa ukuthi komunye lomunye ntambama. Kunyangwe nguva yafamba asi kuna Mwari haisati yafamba. Lanxa isikhathi sesiphelile kuNkulunkulu asikapheli. Kusvika Yutiko adonha inenge yapera nguva yacho. Uyuthixo azawo isikhathi siyabe sesiphelile. Kana Yutiko asati adonha haisati yapera. Engakawi asikapheli. Munoziva kuti Pauro akaparidza kusvika Yutiko adonha. Paulo wachumayela uyuthixo waze wawa. Ina handidi kuti Yutiko adonhe. Mina mfuna ukuthi uyuthixo awe. Zvokuzomutsa zvinonetsa. Ukuvusa kuyahlupha. Imborovera Jesu maoko panguva ine manero ano. Jesu izandla lintambama. Aiwa musi kunyatsondirovera maoko wakagumbata sei. Imborovera Jesu maoko manero ano. Jesu izandla lintambama. Praise God. Manero ano ndine shoko randira kutaura nenguva pfupi. Ntambama lelizwi elifitshane. Rinowanika kuna mabasa aPostolic chapter 4. Elitholakala kumsebenzi sahluko sesine. Chapter 2. Sahluko sesibili. 42 kusvika pamugano. Muverengi uya ari kupi uyatone. Wozebala 42 sisiyaphetha. Usazoshayika sapastor uya. Wauya wanga uri kupi? Wakuti. Yona ichitsvaga iwe. Undazwa zvachizha mani. Okay, wauya. Good. Right, Romatidzwe 2:42 apo. Mabasa aPostolic chapter 2 verse chapter 2 42 kusvika pamugano. Mabasa aPostolic chapter 2 verse number 42. Andei. Vakatsungirira pakudzidzisa kwavapositora napakuyanana kwavo napakumedura chingwa napaminyengetero vanhu vose vakabatwa nokutya zvinoshamisa zvizhinji nezviratidzo zvikaitwa navapositora navaitenda vose vaiva pamwe chete vakati zvinhu zvose ndezvavose vakatengesa pfuma yavo nenhumbi vakagovana navose mumwe nomumwe paakashayiwa napo zuva rimwe nerimwe vakanga vachitsungirira mutembere nomwoyo mumwe vachimedura chingwa mudzimba dzavo vachidya zvokudya zvavo nomufaro nomwoyo wakanaka vachirumbidza Mwari vachidikanwa navanhu vose Ishe akawedzera kwavari zuva rimwe nerimwe avo vaiponeswa. Uri kurova. Uyachaya. Mabasa aPostolic chapter 4 verse 18 to 20. Chapter 4 18 to 20. Handei. Mabasa aPostolic chapter 4 verse number 18. Handei. Vakavadana vakavarayira kuti varegere chose kutaura kana kudzidzisa nezita raJesu. Asi Petro
verse 1. vakapindura Vakapindura. vakati kwaari Vakati kwaari. tongai henyu Tongai imi zvenyu. kana zvingava zvakarurama Kuti zvakarurama here. pamberi pamwari Pamberi pamwari. kuti titeerera imi Terere imi. kupfuura mwari Pfuura Mwari. nokuti hatigoni isu Isa hatigone. kurega kutaura Kurega kutaura. zvatakaona Zvatakaona. nezvatakanzwa Nezvatakanzwa. Mabasa Apostolic chapter 5. 7 chapter 5 Verse 39. verse 39 And it is well. Mabasa Apostolic chapter 5 verse number 39 And it is well. asi kana zviri zvamwari Kana zviri zvaMwari. hamungagoni kuzviparadza Hamugone kuzviparadza. kuti zvimwe mungadai Kumwe zvingadai. muchirwa namwari Muchirwa naMwari. vakamunzwa Vakamunzwa. ipapo vakanana vapositora Vakadana vaapostoli. vakavaroya Vakavachaya. vakavarayira Vakavarayira. kuti varege kutaura nezita Kuti varege rajesu kutaura nezita raJesu. vakavaregedza Vakavaregedza. ipapo vakabuda Vakabuda. pamakurukota vachifara Pamakurukota vachifara. zvavakanzi Zvavakanzi. vakafanirwa ivo Ehe. kusvidzwa nokuda kwezita rake Ehe. havana kurega kudzidzisa Andei. nokuparidza Andei. mazuva ose Ehe. zvakristu jesu Ehe. mutemberi Ehe. kana kudzimba dzavo Pakajeka ipapo rovera Jesu maoko. jesu izandla Nguva yafamba. isikhathi sesiphelile But ndiri kuda kuti ungofamba neni nguva pfupi. mfuna uhambe lami okwesikhatshana Nekuti ndiri kutenda kuti Mwari ane shoko rako manheru ano. yakholwa unkulunkulu lezwi lakho lintambama Unotenda here kudaro. uyakholwa na Ndati unotenda here kudaro. ngithe uyakholwa na The movement of God ukuhamba kukamlimo is unstoppable. akumiswa muntu That is the movement of God. ukuhamba kukankulunkulu Kufamba kwaMwari. ukuhamba kukankulunkulu Hakuna anokumisa. akekho ngakumisa Hakuna anokukhonesa. akekho ngakwenqabela Kana Mwari akufamba. na unkulunkulu esehamba Ndati kana Mwari akufamba. ngithe nxa unkulunkulu esehamba Hakuna anomisa kufamba kwaMwari. akekho ngavimbela ukuhamba kukankulunkulu Manheru anaya. lintambama Message title watoinzwa. isihloko sendaba ususizwile Yekuti kudi baba. bekuthini baba The movement of God ukuhamba kukankulunkulu is unstoppable. akuvinjelwa Kana Mwari akufamba nemunhu. nxa unkulunkulu esehamba lo muntu Kana Mwari akufamba nechechi nxa yake. unkulunkulu esehamba lebandla lakhe Hakuna anomira panzira yaMwari. akekho mendleleni kankulunkulu Kedabadayaso. Kana ari manheru anaya. nxa iyintambama le Kune munhu wandatumwa manheru anaya. kulo muntu endithunywe kuyela intambama Kuti uwe ne-encouragement. ukuthi ukhuthazeke Kuti uwe nekukurudzirwa. ukuthi ukhuthazeke Muri kuda kuti kudi baba. ufuna ukuthini baba Ndaverengesa mabasa avapostoli. ngibalise kumsebenzi yabapostoli Kugara nhaka kuona dzevamwe. ukuthi ahlale ilifa yikubona abanye Haisi vhesi zvayo. ayisiyo vesi Asi unodzidza uchiona pane vamwe. uyafunda kwabanye Kuti kudi baba. ukuthini baba Chechi yekutanga. ibandla lakuqala Vakasangana naJesu physical. abahlangana nojesu ngokwemvelo Isu tigere panapa. thina esihlezi lapha Hatine kumuona panyama. asimbonanga enyameni But tinotaura chiti tinotenda kwaari. kodwa sithi sikholwa kuye Avo vari kutaurwa nebhaibhira. laba abakhulunywa libhayibhile Vakadya naJesu. badla lojesu Vakafamba naye. bahamba naye Vakararama naye. baphila naye Panyama. enyameni Imborovera Jesu maoko panguva yemanheru aya. shayela ujesu izandla lintambama Ndo vamanzwa vachitaurwa panapa. yibo lizwe bekhulunywa la Ndakufamba manje.
sengihamba manje ndakutopinda chifamba neni hamba lami sengingenile chekutanga chandadzidza pano okokuqala ngufundela zvanzi neshoko ramwari thwala ilizwi vakanga likaNkulunkulu vane moyo mumwe chete babe nhliziyonye vakanga vane moyo mumwe chete babe nhliziyonye vadikandika nditauri neumanheru wanu yekela ngikhulume kithi bazalwane paita vanhu moyo mumwe chete singaba nhliziyo paita vanhu pfungwa dzimwe chete sibe ngqondo yinye zvinhu izvo zvazvirambe izinto kaziyali ndadzidza panapa ngifundile la kereke yekutanga ibandla lakuqala le vakatanga kuwadzana baqala ukudlelana vachimedura chingwa ekuhlephuneni isinkwa vane moyo wakanaka bele nhliziyo enhle hapana mari zvavo akula ntshumayelo la ndati hapana mari zvavo akula ntshumayelo la singleness of heart inhliziyonye vari pamwe chete bendawonye mwari kana asvika pavanhu uNkulunkulu angafika ebantwini oh my ndati mwari kana asvika pavanhu ngithe uNkulunkulu angafika chinhu ebantwini chokutanga vanoita moyo mumwe chete okokuqala baba nhliziyonye munoziva vakuru vedu vekare abadala bethu abasendulo vaiti tisati takwira mugomo babe sithi singakagade entabeni ngatimobvumai pana ngasivumeni la nokuti togona kukwirira mahara ngoba singagadelize tive nemoyo mumwe chete sibe nhliziyonye kereke bandla kereke ndizwe imanheru wanu bandla ngizwa lintambama tasangano penyu ebandleni lenu mumba mako nomudzimai wako endlini yakho lo nkosikazi wakho paupenyu hwenyu tese empilweni yenu lonke panova nemoya mumwe ingaba nhliziyo panofamba mwari uNkulunkulu uyahamba murida kuti kudii baba ufuna ukuthini baba pana ari kundizwa here manheru wanu ukhona ngizwayo lintambama reka nditaure newo manheru wanu yekela ngikhulume lawe lintambama vakanga vane kutaura kumwe chete babe bolimi vane lunye pfungwa dzimwe chete bengqondo yinye genesis chapter 11 kuGenesis 11 unonzwa mwari akuti uzwa uNkulunkulu esithi tarisai vanhu ava bheka laba bantu vane umwe balobunye vari kutaura vachinzwanana bakhuluma bezwisisana tikavarega vanhu ava singabayekela laba bantu vanouya kuno bayafika ngapha uibata hera uyayibamba lena ndochechi yekutanga yini ibandla lakuqala they had one-mindedness babe ngqondo inye muri kuona nemubhaibhiriwo zvakare uyabona ebhayibhilini pavakatanga kuvaka tawa yebhabheri besakha ithawa lasebhabheli uyu akati ndipe dhaka omunye angathi letha uyu udaka akati ndipe semende omunye athi nika uyu isameni akati ndipe zvakati omunye athi nika lokhuya zvasumuka chimudhuri waphakama umduli because they were one ngoba babe munye reka nditaure newe nhasi yekela ngikhulume lawe namhlanje pamuchadzokera kumasangano kwenu ngibuyele emabandleni enu success ichaitika pasangano penyu impumelelo ezekwenzakala ebandleni munoimba rumbo rumwe chete yahlabela ingoma yinye kunzwika zvakanaka ngiyazwakala kuhle na ndinotenda manheru wanu ngiyakholwa lintambama nekuda kwemusanganano uno ngenxa yalo mhlangano vanhu iva vane umwe laba bantu belobunye pataurwa pano musoro wenhau watiri kufamba nawo silesihloko sendaba esikamba laso evictorious church ibandla elinqobayo we don't talk of victory first asikhulumi we ngokunqoba must be together kumele sibe when ndawonye oneness comes upon us nxa ubunye bungaba phezu kwethu victory is certain siyanqoba that mpela victory is certain siyanqoba that victory is certain siyanqoba that victory is certain siyanqoba ndikuda varume 10 ngifuna amadoda manyai pana pa 10 amadoda alithumi amadoda alithumi manya 10 pana manyai 10 pana ngifuna amadoda alithumi kutaura nemufananidzo nemungano vanoona zvandiri kutaura ngakhuluma umfanekiso abantu manyai bayabona pana pa 10 10 ngicela amadoda 10 ndoda muhombe 1 ndoda muhombe 1 akafuta haikona akaunda ngifuna isiqhwage esisodwa uyai kuno khulumidza yako mana khulumidza enda kupedza ngifuna Mira ukuqeda bana. wozani la iwe mira 10 makana ndoda akasimba ndoda wende aiwa mira makana makana uyape
Wende one. Yeah. Uyaphala. Uyaphala. Emarume batana ifafa. Batana ikwamuri koko. Wende. Iri kuda kunobuda. Varume vangana. Ichi. Yini isiqhwaga lesi. Wende inderi kuda kunopfura. Yisi isiqhwaga esifuna ukuyadlula lapha ya. Unophindera. Uyangena yini la? Adathi unophindera phana wala. Uthe uyangena yini ebantwini la? Imbenda unophinda thole baba. Hambe ngena sibone. Imbenda unophinda baba thole. Hambe ngena sibone. Yathenda unophinda baba. Hambe ngena sibone. Ayiwaphinda ngapha. Ngena. Ayiwaphinda. Ngena. Murukubona ere wende ya. Ngiyabona na isiqhwaga. Yathathe kuphinda. Uyehleka ukungena. Asikwese twakahonda. Konke lokhu kucakile. Bathi twakabathana. Kodwa kubambele. Wende ingwachete. Netwakahonda. Nalokho Tare kucakile. ona result yethi Ngiyabona kapana. iphumela la. Muruna kuti kuni baba. Ufuna ukuthini baba? Kusangano kwenu kwa muri kudzoke. Nibuyele ebandleni. Ndoda kukupa imushonga nasi. Ngifuna ukulinikeza umuthi. Mukaenda mukano wabamwe. Ngingaba munye. Victory is your portion. Liyanqoba Success is your portion. Ukunqoba isabelo. Mukachaga mwari wandoparisa. Niyadinga uNkulunkulu Muri engishaya. pamwache. Ndawonye. Aha. Varwere maoko wana. Libatshayela izandla laba bantu. Mayiona ere chechi yekutanga. Nilibonile na ibandla lakuqala. Musati mataura victory. Lingakakhuluma Vanoti ukunqoba. vakanga vane mweya mumwachete. Babemoya munye. Nemoya mumwachete. Benhliziyo nye. Baba President. Baba Mongameli. Chechi. Ibandla leli. For God to move. Ukuthi uNkulunkulu ahambe. For God to give us victory. Ukuthi uNkulunkulu asinikeze As ukunqoba. long we sing one song. Kumele sihlabele ingoma yinye. And we remain as one. Sibe munye. Ndilokuimbisa ndakamira pana. Ngiyalithembisa Ndati ngila. ndilokuimbisa ndakamira pana. Ngiyalithembisa ngila. The sky is the limit. Amazulu Mwari singafika. unokuitira zvakanaka. uNkulunkulu uyalenzela kuhle. Pane chandadzidza. Kukhona engikufundela. Vafundisi. Bafundisi. Isi hatuna zvedu zvikoro zvakawanda. Asila sikole Asi ngotaura zvomweya. siyakhuluma kamoya. Hapana homiletics apa. Akula homiletics la. Good introduction. Good introduction. Board. Conclusion. Hapana. Akukho la. Kana ndaverengerwa zvakanaka. Nxa ngifundelwe kuhle. Zvanzi vakanga vane moyo mumwachete. Baba benhliziyo nye. Vachimedura chingwa. Behlepuna isinkwa. Kudya pamwachete. Besidla ndawonye. Kwete manyimirana muri kuita kudzimba dzenyu. Ayikhona indlela elincishana ngayo ezindlini zenu. Ichechi yekutangai. Leli bandla lakuqala. Mwari ngaandibatsire ndati chechi yekutangai. Lithe ibandla lakuqala. Mwari waiwedzera. uNkulunkulu wayesengeza. Vanhu vachingorova gochi chete. Abantu besosa kuphela. Vanhu vachingodya chingwa. Abantu besidla isinkwa. And the Lord added. uNkulunkulu wengeza. Vachidzidzisa dzidziso dzevaapostoli. Befundisa imfundiso yabapostoli. Ndotaura newe remanero ano. Ngikhulume lawe lintambama. Ndati notaura newe remanero ano. Ngikhulume lawe na lintambama. Mwari akatanga nhau dzake. uNkulunkulu angaqala indaba zakhe. Hakuna anodzimisa. Akekho ozimisayo. Muda kuti kudi baba. Ufuna ukuthini baba? Bhaibhiri Bhayibhili leli rati varuma lithi lamadoda vakatorwa bathathwa vakarohwa. bashaywa. Kurohwa kunorwadza. Ukushaya kubuhlungu. Ndati kurohwa kunorwadza. The ukushaywa kubuhlungu. Ukarohwa unoti ndosa nehwani. Ungashaywa uthi ngiyafange one. Bati vana Kodwa laba bantu varohwa beshayiwa. varwadziswa. Bezisa ubuhlungu. Bhaibhiri rati iBhayibhili lithi vakabva pamberi pavo basuka phambi kwabo vachifara. bethokoza. Zvamwari hazvimiswe nomunhu. OkaNkulunkulu akumiswa muntu. Zvamwari hazviroveke. OkaNkulunkulu akushayeki. Unorova kunze kuno. Uyashaya phandle lapha. Haugone kurova zvakaitwa naMwari mukati. kwabekwa uNkulunkulu phakathi. Amai ndoda kutaura nemi. Mama mfuna ukukhuluma Ndati nawe. baba ndoda kutaura Baba nemi. mfuna ukukhuluma nawe. Mwari wangu kana akaita zvinhu mamuri Xa uNkulunkulu wabeka izinto kuwe, zvinobva kunze kuvela phandle. hazvina mukana kuparadza zviri Okuvela phandle mukati. akuphambanisa okuphakathi. Shata bahaya.
unokhona ngosi nazitha mhlawumba ulabisi unokhona ngosi ngazikanwe mhlawumba wazakala phana amayi wandathungwa manerwanayo kunomama endithunywe kuyena amayi intambama bakabayiwa phangwephenyo wahlatsha mune enhliziyweni shintu ziri kukurwadzayi izinto ezibuhlungu asindathungwa najehova kodwa ndithunywe kuti kujehova akatanga ukuthi basarakanaka waqala umsebenzi mukati omuhle menyu phakathi kwakho wakatendeka uthembekile kulipedzesa uyawufeza sheda bahaya mashaka badayasu era mahaya masika eta bahaya eka mahaya masaka eka madayasu maeta bahaya kuna wandathungwa manerwanayo kukhona ndithunywe hakuna kurasa moyo haikona ungalahlithemba kutya ungesaba reka kudzokera shure ungabuyele emuva mwari unkulunkulu wakatanga waqala zvakanaka okuhle mukati mako phakathi kwakho wakatendeka uthembekile kuzvipedzesa ufeza jesu mahaya mashaka retemehela masika vanhu vangasakuziva abantu bangahle kuba kwazi nyaradzwa nasi duduzeka namhlanje zvamunoona vanhu vachiti ana baba wedizvi elibona abantu esithi wababa bethu la ndezvo panopfanyika ngokwalapha emhlabeni garai pasi ana baba edu vakufamba hlala phansi obaba sebehamba ngokwalapha naye ndokutaurira yakutshela kwatiri kuenda esiya khona le hakuna ana baba vakufamba akulo obaba bahambayo ndati kwatiri kuenda esiya khona haipo pano tinombofambawo chete wakagara pasi ye lapha siyahamba uhlezi phansi tinombofamba wakagara siyahamba pasi uhlezi phansi bati kwatiri kuenda kodwa siya khona hakuna anonzi gara pasi akekho uthi wahlala phansi wese akagamuchira jesu wonke owamukela ujesu wese akagamuchira wonke jesu owamukela ujesu wese ari kunamata mwari wonke okhonza unkulunkulu mumweya nemuzokwadi emoyeni laseqinisweni uchishika mwari usesaba uthixo unopinda uyangena ndati unopinda the uyangena ndati the unopinda uyangena pamwe unetenga uri pamberi mhlawumbe uyaba uphambili sawere moyo unganyeli inhliziyo ngwami wachiti muchechu uzwa abantu sechechi le havana undipe chigaro abazange banginike isikhundla wakagara pasi pauri papo uhlezi phansi lapho khona ndati wakagara pasi here pauri ipapo the uhlezi phansi na kana vakandipa chigaro banganginiki isihlalo kana vakazandipa bangekela ukunginika kana vakandivinga kuchipatara bangangilanda kana esibhedlela vakasauya bangekela ukuza kana vakandimhoresa bangangibingelela kana vakasandimhoresa bangekela kana ukungibingelela vakandikudza kana bangangiphakamisa vakasandikudza bangangeyisa ekamahaya mashaka madayaso my God kune vamwe vakaheduka kunabanye vakasiya chechi bachibana nekuti hana kuvingwa ngoba kuhosipitoro kabamvakatshelanga esibhedlela akakuudza kuti kana maakurwara tinorapa tinoinga vanhu kuzvipatara takanyorerana papi sabhalelana ukuthi singagula siyalanda nesibhedlela ndati ndakanyorerana newe papi salobelana phansi ngaphi edabhahaya ekamandosobahaya reka nditaura newo manerwana ngena ngikhulume lawe nintambama kana ndarwara nxa ngingagula vakasauya kuchipatara ukungivakatshela zedefonizelaya usathane umkambama handina kuya kuzoonekwa kuzvipatara ngangizabonakala handina kuya esibhedlela muchechi muno kuzovigwa angizange ngcwatshwa handina kuya muchechi muno kuzochatiswa angizange atshatiswa ndakauya muchechi muno ngeza kuleli banga nekuti ngoba ndakasangana ngahlangana mandosakaya ndakasangana ngahlangana ndakaona mwari ngabona unkulunkulu baba parisei manerwano babashumayela ntambama handisi muno kutsvaka zvavanhu angidingi okwabantu ndakaona mwari ngabona unkulunkulu ndakaona mwari ngabona unkulunkulu ndakaona mwari ngabona unkulunkulu ndakaona ngabona mwari unkulunkulu seuri muchechi kungani usechechi seuri muchechi kungani usechechi iti ndakaona mwari, ngabona iti unkulunkulu ndakaona wathi mwari. ngabona unkulunkulu
besodo kaba ekomanda wasaka mahaya vakarohwa bashaywa vakarwadziswa bashisa ubuhlungu vakabva pamberi pavo basuka phambi kwabo vachifara bethokoza hasisi normal kujayele ndati hasisi normal ayisiyo mvama kurohwa ufara ushaywe ujabule uyapano ndikurohwa woza ngikuchaye khona ndati hasisi normal hayi akuvamanga kurohwa ufara ushaye ujabule hasisi zvekezi akukodwa lokho ndati hasisi zvekezi ngithe akukodwa mwari ari kunamatwa nevanhu mazuva ano uNkulunkulu okhonzwa abantu kulezi nsuku ndomanga mani ngwamanga ndikureva mwari wandiri kuparidza uyu lo engimchumayelayo lo mwanangu mntanami don't be weak ungabe uthakathaka don't be a weak ungabe uthakathaka person ungabe ngumuntu munhu obuthakathaka akabatwa namwari umuntu angabanjwa uNkulunkulu ndati munhu akabatwa namwari umuntu angabanjwa uNkulunkulu ndati munhu akabatwa umuntu namwari angabanjwa uNkulunkulu ndati munhu akasangana namwari umuntu angahlangana loNkulunkulu shikaba aita masoda bahaya reka nditaure newo manherwana yekela ngikhulume lawe lintambama kunyange moyo wako wakabayiwa wahlo nezvingadai zvakakubaya lokho kwakuhlabayo ndotaura newe ere manherwana ngikhulume lawe na lintambama ndati ndotaura newe ere manherwana ngikhulume lawe na idoshaka mahaya deso mahaya masika reka nditaure newo manherwana yekela ngikhulume lawe lintambama taita mwari siloNkulunkulu bataishi ndati paita mwari je kube lonti panorwiswa okuloNkulunkulu khona ndati panorwiswa kuyalwiswa uri kuona hama dzedisi uyabona isihlobo sethu watanga zvamwari bekukhuluma ukamlimo ende kana chechi yakufamba na ibandla selihamba victory setted ukunqoba reka nditaure newamai yekela ngikhulume lawe hasina mosa muri chirikadzi akuna ndaba ngumfelokazi hakuna mosa vanhu havakuzivei akuna ndaba abantu abakwazi ndakutaura newo manherwana sengikhuluma lawe lintambama kana una mwari ma uloNkulunkulu unorwiswa uyalwiswa ndopinda mubhaibhiri ngingene ebhayibhilini ndati na ndopinda mubhaibhiri ere ngingene ebhayibhilini na tiri tese ere sisonke na ndovhara ere ngivale na ndofamba ere ngihambe na rora jesu maoko manherwana shayela uJesu izandla lintambama ndokumashaka mahaya ndati ngithe kana mwari anewe nxa uNkulunkulu lawe amai ndakutumwai mama nthunywe baba ndakutumwai namwari nthunywe kuwe kuti uNkulunkulu ndikukurudzirei kubvira nhasi ukukhuthaze kusukela reka manje kuora moyo unganyeli ndati reka inhliziyo kuora moyo ungatheli namwari inhliziyo wokanamata uNkulunkulu reka omkhonzayo kuora moyo ungatheli mwari inhliziyo atange zvinofa uNkulunkulu kaqala okufayo chakaberekwa namwari okwazalwa nguNkulunkulu chinokunda nyika kuyanqoba umhlaba panapa ndikuda kutotsemuka panapa ngifuna ukudabuka la jesu madhaka mahaya ndizwa zvakanaka manherwana ngizwe kahle lintambama ndati kana watanga yamwari nxa ungaqale kaNkulunkulu hondo dzinosimuka against you izimpi ziyakuphakamela handidi vanovhunduka angifuna bethukayo handidi vanotya angifuna besaba handidi vanochema-chema angifuna bakhalakalayo sobdeshaka kana zvichisimuka nxa kuphakama hasisi kurwa newe akulwi lawe ndati hasisi kurwa the newe akulwi lawe zviri kurwa kulwa nezvakaitwa namwari lokho kwenziwa ngumlimo bata shoko iri bamba leli lizwi ukaona chinamato chako ungabona isikristu chisina sakho zvinomuka kungekho hauna kuvuka basa iweyo awunamsebenzi wena ndoprofita kukunda makandiwa ndati ngiyaprofita ukwedlula umakhandiwa ngithe ukaona chinamato chako ungabona ukholo kusina lwakho zvinorwa newe kungekho kulwa lawe hauna nyaya namwari awulandaba loNkulunkulu ndosikebhahaya haikona mutende anomira pachechi wokudita kudida ayikhona umzalo omumechechi ofarisa otanga kupupura shumayela afakazi gore rese mnyaka wonke lo handina chandakaona angila nto engayibonayo akana wani ngitsho lokhu kwa zvese konke shut up thula
gorerese umnyaka wonke awuna shawakaona awuhlangananga lalutho yese shakaita mushe konke kwakuright awuna base yo awunamsebenzi ini ndinoziva mina ngiyazi mubhayibhili ndowerenga eBhayibhelini leli libalayo wakarurama abalungileyo wale matambudziko banezinsizi manganiko ezingaki mazhinji eziningi ndati wakarurama abalungileyo ndati wakarurama abalungileyo wane matambudziko banezinsizi wane matiramuru banezinkathazo ezingaki daira mangani sabela ukuthi ezingaki mangani ezingaki yo wakaita sei wena unjani wakarurama abalungileyo doshekema tosabahaya kudari kunizwaira kukhona ngizwayo nanga chimborora cheso maoko apa shayela uJesu izandla la sekmahaya masato ndotaura newere manerona khulume nawe nali intambama kana wakunamata nxa usukhonza kuna zvinomuka kukhona kuvukayo apero uAbel nakaini loKhayini yekunamata ekukhonza le apero uAbel watora kwayana wathola imvana kaini uKhayini makabheji amakhabishi nemakarotsi lama-carrots dekmahaya ndiri kutaura yekunamata ngikhulume kukhonza chinamato chako kana chiri ukhono chamakarotsi nxa ungela ama-carrots nemakabheji lamakhabishi nespinachi lespinachi ndati kana wakurova yekunamata nxa usutshaye kuna kukhona zvinosimuka kukhona okuvukayo bhaibhiri rinoti iBhayibhili lithi lona kaini uKhayini akauraya munin'ina wake wabulala umfowabo mwana wamai vake umntakanina nekusangano kwenyu lasemandleni kune leli mumwe ari kurova chinamato kulomunye otshaya kana wakurova chinamato nxa usukhonza kuna amwe anosvotwa kulabanye abezubuhlungu kuna amwe anotaura zvakawanda kulabanye abakhuluma kunengi anenge aruda chigaro ufuna isikhundla ade kuonekwa napasta ufuna ukubonwa ngumfundisi anoda kuzodaiso ufuna ukwenza so masitora akawanda indaba ziningi rekani kutaura manero wena anaye ngikutshela intambama kana wasiudza chigaro nxa ungaphakamisa kune izinga vanogumbuka kulabazondayo kune vanorwadziwa nabababa nasatana afare usathana hatisi kuda vachemi pamusangano uno asifuna toda abakhalayo kubereka magandanga sifuna toda kubereka magandanga vanhu vanena abantu abanenkani ari kunizwa ira apa ukhona ngizwayo la muri kunizwa ira apa ngiyangizwa nalapha apa pari kunzwika ira kuyazwakala yini la edosha mahaya masika kana wakunamata nxa kuna usukhonza zvinomuka kulokuvukayo but kana chechi yakufamba nxa ibandla the selihamba movement of God ukuhamba is komlimi unstoppable akumiswa une nharo pauri ipapo ulenkani lapho khona ngati mwari wangu akakubereka ane nharo unkulunkulu wami wakuzalayo ulenkani zhinji bata chini bamba linto ndati ukaona kusina zvinomuka nje ungabona kungekho kuvukayo wakafa ufile edobha kebosada bahaya unonzwa pauro akutaura uyezwa uPhawule esekhuluma anoti kurwarirwa here uyikugulelwa inzara here indlala na kufirwa here ukufelwa na inzwa ndokutaurireyo mana ngikutshele zvakareruka kutaura nyaya yekufirwa usinombofirwa kulula ukukhuluma indaba yokufela ungakazi ufelwe ndati ngithe kubata vamwe maoko kwakareruka ukukhalela abanye kulula asi kubatwa kodwa ukukhalelwa tinongozvitaura siyakukhuluma but we've never walked the road asikaze sikhambe ngalindlela kurwara nunzwa pauro ati kurwarirwa here uPhawule uthi ikugulelo ikumbe ikugula kurwara kunorwadza ukugula kubuhlungu unoziva kuti uchitaura nendimi unotemerwa nyoreyo
uyazi ukhuluma ngendimi bayakucaba wena. Ungathi heke. Ndathi inyama inorwadza. Inyama ibuhlungu. Kana usati warwara awuzvinzwisisi. Ungakazigula ukuzwisisi lokho. Paulo kana achiti kurwarirwa here. Nga uPaul esithi kugulela. Inzara here. Indlala na. Kushayiwa here. Ukweswela na. Kukwirira here. Yikuqasa. Kuderera here. Yikwehla na. Unazwachiti pazvinhu zvese. Uthi kikho konke lokho. Pazvinhu zvese. Izo zonke lezi zinto. Ndeshaka mahaya. Ndiri mukundi. Ngingumnqobi. Wena. Ukundi awuye pambukeni aketa sewesoyi. Ukunqoba kuze kugwalene njengawo. Unakuthi mukundi wechi. Ufuna ukunqobani? Unothi ukatongotaurwa mashoko chete unofa. Ungakhulunywa amazwi uyafa. Mamwe kunyepa. Amanye amazwi amanga. Vanhu vanoyakwa uri ndakudzidzisa nhasi. Ngifuna ukufundisa abantu abezakubo. Wachikutaura James anga achiti. Wabakutshela ukuthi James Elizabeth anga achiti. uElizabeth bese. Ndakudzidzisa nhasi. Ngifuna ukufundisa namhlanje. Vanhu yava vataurira. Abantu laba bakutshelela. Aninyaneni. Abanendaba Vanouya panapa. uyabuya kimi. Kuna namuchovha negushe. Kunabashova bephandle. Amena kuti ndereke. Kuna namuchovha negushe. Unowazana muchovha negushe. Uyabazi laba baqanjwa. Vakasvika kumba kwenu. Bangafika ngakini. Manga muchinzi. Muchinzi. Kade kuthiwa. Muchinzi. Bekuthiwa. Muchinzi. Kade besithi. Waneiwo manje. Wena yakwira bhipi. iBP siqansa. Muromo bazara kudai. Umlomo Setefolizelayo. uSathane unkambi wamanga. Kana wakanamata Mwari wandinonamata. Ukhonza uNkulunkulu Kune engimkhonza. zvinonzwika. Kulokuzwaka Pane okumele kuhle. panotaurwa. Kuyakhulunywa. Kune kusingaendwe. Kulapho ungayiwa Kune khona. zvisingateererwe. Pane Ungalalelwayo. pausingafane kutaura. Kulapho ungamelanga ukhulume khona. Kana une government yaMwari muupenyu Xa hwako. ulohulumende kamlimi Awuyende empilweni. kwese kwese. Awuyindawo yonke. Awutaure pese pese. Awukhulumi yonke indawo. Awuterere zvese zvese. Awulaleli konke konke. Uri nguru here. Uyingulube wena. Ndofamba here. Ngihambe na. Ndofamba here. Ngihambe na. Ndandofamba here. Ngithe ngihambe na. Ndomira here. Ngime na. Ndofamba here. Ngihambe na. Rwera Jesu maoko Shayela pamwene uJesu manerwa. izandla ngalintambama. Ndoshaka mahaya. Wakubva panapa. Usuka kulumhlaba. Wakuenda kumba kwenu. Usiya endlini yakho. Enda unowataurira. Hamba uyabatshela. Kuti akatanga basa. Ukuthi waqala umsebenzi. Mukati mangu. Phakathi kwawo. Wakatendeka. Uthembekile. Kuripezesa. Ukuqedisa. Zvakaberekwa naMwari. Okwazalwa umlimi. Chinokunda nyika. Kuyanqoba umhlaba. Daidzira chinokunda nyika. Kuyanqoba umhlaba. Iti chinokunda nyika. Uthi kuyanqoba umhlaba. Iti chinokunda nyika. Kuyanqoba umhlaba. Doku mahaya. Achina kuberekwa neFM. Akuzalwanga iFM. Ofu Zimbabwe. Of Zimbabwe. Ini Zimbabwe. Ini Zimbabwe. Ini yangu ndawada kuiti eti Zimbabwe. Mina yami sengifuna ukuthi ethi Zimbabwe. Ini ndawo ka eti Zimbabwe manje. Mina sengiwe ethi Zimbabwe. Eti Zimbabwe.com. Ethi Zimbabwe.com. Mudesha muri dabahaya. Ndati Mwari akatanga nyaya newe. uNkulunkulu angaqala indaba Pane lawe. zvinokumbuka. Kulokucaphukayo. Asi yaMwari. Kodwa kamlimi Haina anoimisa. akekho imisayo. Ekamahaya. Josefa. uJoseph Kurara. Vakoma vake. walala abafowabo. Vorara. Balala labo eceleni. Makumbeze mamwachete. Ingubo ezifanayo. Inda dzimwachete. Intwala ezifanayo.
Joseph uJosefa anorota uyaphupha vakoma abafowabo vanorotomoka baba bayavumuka bayawumana ebusuku edaka masoda bahaya dek mahaya mashika ndoda kutaura newa ngifuna ukukhuluma nawe ndatoda kutaura newa ngifuna ukukhuluma nawe mwana akakupa chiroto uNkulunkulu angakunikeza ndati mwana iphupho akakupa chiroto angakunikeza iphupho kunamata kune ukukhuleka chiroto kunephupho utendi umzalwane dzidza funda kuti ndakapapa ukuthi ngasuka la ndapanapa sengila ndiri kuenda uko ngiyale etasaba ndati kana munhu azere namwari ngithe nxa umuntu egcwele uNkulunkulu akazara namwari wandoparisawo egcwele uNkulunkulu engimtshumayelayo vanhu vanoita zvese zvavanofunga abantu benza konke abakufunayo vakaita pavangakwanisi nasatani wacho lo sathani wabo havabudiriri kaphumelele ndati havabudiriri abaphumeleli ndati havabudiriri the abaphumeleli ndati havabudiriri the abaphumeleli joseph uJosefa angane zita rake ainzi joseph wayithiwa nguJosefa but aende kunopa vakoma zvokudya kodwa siyanika abafowabo vanoti ukudla hoyani bathi nangu yani ubani vati vanoti hoyani ngithe bathi nangu yani ubani ndo zita rake iro yilo ibizo lakhe leli unosandola mataitori akadai so funa amatayitulu vanhu anje vanofanira kusiya zita rangu rokuti chinyemba bafuna kumele bachiye ukuthi vataura vachiti ane musoro wakaoma uya bathi luyano lekhandeli lukhuni ehe ndozvida izvozvo ngiyakufuna khonokho iuye gandanga uyawo khonokho yano Ndozvida izvozvo. atsha ngiyakufuna vataura kuti hoyo muroti sebethe nangu yani umphuphi kuti muroti ukuthiwa ngumphuphi hamusiye zita rake alikwazi ibizo lakhe unenge wademonstrata uyabe usutshengisile mabasa apostolic chapter 13 msebenzi isahluko 13 vanhu vanonzi makristu nhasa abantu okuthiwa ngamakristu la paantiyoko eAntioch nyaya yekuti makristu indaba yokuthiwa ngamakristu havana kuipiwa nemakristu abayinikwa ngamakristu vakaipiwa nemahedheni bayinikwa ngabangakholwayo paantiyoko eAntioch zvikanzi ava kwathiwa laba vanhu venzira yava ngabendlela yabo zita ravo ibizo labo vanonzi makristu kuthiwa ngamakristu upiwa zita nevahedheni ukunikeza ibizo ngabangakholwayo eto mahaya sok bahado dero shada bahaya kamasika reka nditaure newe mwanasikana yekela ngikhulume lawe ntombazana you can become uncommon ungahle kwazakala nekuti hakuna mukomana ari kutaura newe ngoba kula jakhe elikhuluma lawe reka ndikuenkareje mwanangu yekela ngikukhuthaze mntanami pasina anokuda kungekho okuthandayo pasina anitaura newe kungekho okhuluma lawe siyana nawo shiyana labo zvingateta manyengwe zvinhu zvacho izinto wakhona kungaziphakamisa kungazibonakalisa ndiani akakuudza kuti kudenga kunoenda vakarorwa mbani wakutshela ukuthi ezulwini kuhamba abendileyo muri kutaura denga replastiki ukhuluma izulu leplastiki ibho wabvunza vakare vakarorwa vasha babuza abasezindlini labo makadiko mudzimbawo kunjani ezindlini ndati makadiko mudzimbawo ngithe kunjani emendweni yezvangu munangoti Mr and Mrs wezwa kupha kuthiwa Mr and Mrs kasangano penyu muti avanhu vanolavhana kuthiwa abantu bayathandana nxa lisechechi vanongovhara mahwani bavala amawani kana vabva ipapo besuka echechi imboka dziri nani izinja zingcono adzimai akati hau umama ngathi baba akati ubaba ngathi vanhu vakare vakadareyo abantu bona babafanayo vakaona mufundisi asvika pamba pavo bangabona umfundisi efika endlini vanga vachihukura nxa kade bekhonkotha muchingopinda pasa ungena mfundisi ndizwenokuva dai vari
maKristu kwawo alibo bangamakristu ko baba wefana ukuthi amayinyararai ubaba uveza ukuthi mama munhu thula wamwara uya umuntu kaNkulunkulu sebuyi takati chitemana kade muno sigamulana la ini samfundi ndoti taurai tizwe mina njengomfundisi ini khuluma ndati zvakati ndikati amai akati zvakati mina ngithe umama wathi ndoti amai matatha apa ngithi mama wonela baba matatha apa baba wonela ndochikristu ndozive yisiKristu engisaziyo ndikakuvhara mahwani uwavala amawala maKristu atinawo mazivano amaKristu asinawo kulezi unyengera uyinkohliso unonyengerani ukhohlisa bani uri kuzviuraya uyazibulala zvakanaka ndezvakuti pasta apedza kutaura nemi okukuhle ukuthi umfundisi sekhulume nawe anochema ochema okhalayo akhala anokumbira ruregero wokumbira oxolisayo axolise mochimba ishenti nekufa ndinzwe ine babatha uno baba wangu ngathi uyeba baba wangu ngathi uyeba ngathi uye baba ngathi I am a great singer. ngimhlabelelo omkhulu Amai wachichema nekuku umama ekhala baba ngapha wachichema nekuku ubaba laye kulolu hlangothi mwari wopinda uNkulunkulu sengena ndakasvika pane imwe imba ngafika kwenye indlu handitauri zvokufadza vanhu angikhuluma ukuthokozisa abantu ndakati mwana uyu ngathi lo mntwana zvakamira sei apa kumi njani la mwana sizvi kumudayo kuyini okwenza umntwana abe nje baba watanga kuchema baqala ukukhala baba taura zvenyu baba khuluma aitana baba ezvati uitana mene zvese awusikwenzani ubaba lo ndikati mwana waporawo ngathi umntwana sesilile handisi kuturika maoko angibeki izandla yanguisai mwana munyisa umntwana kaku yamwa sokumunya handitaura mastori ka angikhuluma inganekwane handisi kufundira basa iri angifundeli lo msebenzi ndakaona mwari mubasa iri ngabona uNkulunkulu kulo msebenzi vasina vana vakavabata abangela abantwana baba vanorwara varakapora ababegula besibasi zvirwere zviri terminal izifo ezibulalayo ndotaura chokwadi ka khuluma iqiniso maasima akaoma najesu wandoparidzawo ama-asma aphela ngojesu ngishumayelayo ndasvikapamba kuma-5 dzemanheru ngihamba 5 ntamba baba vachifema kunge mombe uba bephefumula njengenkomo amai vachichema vakamira umama ekhalela phaya ndikati amai ngathi mama zviri kuita baba izvi lokho kwenza uba havachazviita zvakare akasaphindi futhi mudhara iye umdala lo baba mashumba anomziva uba umashumbu yamazi amafuwa akakora kuita mombe kudai isiqhwaga ngangenkomo ndiri kutaura zvandoziva ngikhulume ngikwaziyo mumwe auya ati handina mwana 14 years 14 years mumwe mwana amiswa pano masikata omunye umntwana umiswe lapha 10 years uya o10 years lo kune zviri kuitwa namwari kukhona okwenziwa uNkulunkulu 14 14 no charity kungela mntwana taura mwari ari pamusoro apo khuluma uNkulunkulu phezulu lapha atiri ng'anga hombe saunotaka toshopera inkalakatha enyanga ndichakanda akata kudai so singaphosa amathambo makadaisa muranda wenyu ngabate mwana muno ngabamba umntwana ngabate mwana muno siwashaya amathambo ngabamba umntwana uyadlala wena amai vawo umama lo ndikutaura newe uri kunizwa ngikhuluma lawo uyangizwa vakazvara mwana iye wabeletha lo nhasi mntwana manheru lamhlanje ntamba mimba izotanga vakabhuka exam bengawasuke following day ndati mwana akabuda nezuro ngithe umntwana uphuma izolo kuti kwata vachimuka kuseni evuka kuseni vachibata peni ebamba ipheni nerura vachienda muexam class siya ku-exam class ndati ngithe mwana umntwana manheru nhasi ntambama mangwana sasa muexam room ku-exam iwe unofoira usina mwana wawazvara wena uyafeyila ungazalanga mntwana mai vandiri kutaura ivavo umama engikhuluma ngaye vari kubata choko kutaura kwandiri kuita ngikhuluma kanje ubamba vari ichoko ku 2 plus 2 equals 6 2 plus 2 equals 6
Ndakubata ipapa. Ngubambile kona. Muda kuti kudi baba. Ufuna ukuthini baba? Mwari watoshumira. uNkulunkulu esimkhonzayo lo. Waru aranda mwari waru kona ruwa. Inceku zikaNkulunkulu ezingalo zibonayo. Waruma. Amadoda la. Nemazimaya. Lamakhosikazi. I respect them. Ngiyabahlonipha. I respect them. Ngiyabahlonipha. Baba president. Baba mongameli. Bantu bakazala phanapha. Abantu abagcwele la. We owe it to the pastors. Kungenxa yabafundisi. Ngasitshayeleni abafundisi Ndathi zami. ngathroere emawoko abafundisi. Ngasitshayeleni abafundisi zami. Uthi waungane abantu zawakayithe. Ukuthi babuthane lokho abayikhona. Siyabeka izandla. Sithe Muri wahombe. bakhulu laba bantu. Nekuthi pasina mfundisi. Umfundisi engekho. Amuye zwamakayithe. Alibuyi ngalindlela lina. Kunenge wafundisi ukuthi aronde kwaachiyangwa ikoko. Kulabanye abafundisi ukuthi ngokuchiyangwa khona. Sande. Ngesande. Ndura munhu wese pana. Ngifuna umuntu wonke la. Variko wakadaro. Bakhona kanjalo. Yangu inotopindwa. Eyami yangenwa. Asa. Kodwa laba Vakawenesa. babuya lathi laba. Yathi warwere emawoko. Sibatshayela izandla abantu bakamlimi. Yesu ukaona wakaoma vachiparidza zvavari kuita izvi. Ungaona beomile bechumayela banje. Ndorwara vari kumuka. Abagulayo bayavuka. Vakasungwa vari kusunungurwa. Ababotshiwe bayakhululwa. Kuna Mwari ari kufamba nawo. Kulonkulunkulu ahamba la. Ndakutotaura ndakamira panapa. Sengikhuluma ngimila. To every pastor in that tent. Kumfundisi wonke To every osethendini. pastor vari pasi apa. Wonke umfundisi la. Kana wadzokera kusangano Nxa kwako. ungabuyela ebandleni la. Paunonomira pamberi pavanhu. Usiya kumaphambi kwabantu. Urege kupererwa nemashoko. Ungaphelelwa ngamazwi. Urege kushayiwa chokureva. Ungaswelwa kokutsho. Kana vauya vanhu ava. Nxa bangabuya laba. Vanorwara vanorarama. Abagulayo Vakasungwa vanosunungurwa. Ababotshiwe bayakhululwa. Kuchecha hakusi kukirapa. Echurch ayisukwe club. Sakaba. Vanhu kana vachibuda mudzimba. Abantu nxa bephuma ezindlini. Vamwe vakabayiwa. Abanye bahlatshiwe. Vamwe vakakuvadzwa. Abanye balimele. Vamwe vakaremerwa. Abanye It basindiwe. is upon the servant of God Kuphezu to deliver kwabantu all. ukuthi bakhulule Kuti bona. muitirwe zvakanaka. Ukuthi lenzelwe kuhle. Ndakwenda kunopedza zvangu. Sensiyaphetha. Ndopedza here. Ngiphethe na. Ndati ndopedza here. Ngiphethe na. Chimborora Jesu maoko manerwana. Shayela uJesu izandla lintambama. Hayiwa handisi kukuzwa chimborora Jesu maoko. Akumshayela izandla uJesu Apa lintambama. hamusi kurova maoko. Lapha lishaya izandla la. Baba mauya nenyaya. Babuzene ndaba yani. Kana wakurova dzamwari. Nxa usenze zikamlimu. Kauna zvakati zii. Ungabona kuthule. Uri zii futi. La uthule. Jesu ari kufamba. uJesu uyahamba. Anopinda mune imwe imba. Uyangena kwenye indlu. Maria. Ndi Maria here ameno muchazasa muBhayibheri. Uzakhangela eBhayibhelini angikwazi ukuthi Maria yini. Not asi Maria right. Ayise Maria. Pane mukadzi. Kulomfa wesifazane. Aiwa asi Bhayibheri rakupera asitori paridza sadese. Selipheli iBhayibheli kodwa Batiri liyachumayela. panapa. Ati uri kuona kwariri kuririmo. Lilapha ekhanda. Isu afana achatera aiwa zvirimo. Akulapha macho. Khona Jesu apinda. uJesu Mune sengene imwe imba. kwenye indlu. Asvika imo. Wafika lapha. Ndura kutaura newe. Ngifuna ukukhuluma nawe. Ukarova dzamwari. Ungachaya Kuna zikamlimu. anokumbuka. Usathana uyacunuka. Bati munhu waMwari hamiswe. Kodwa umuntu kamlimu Mwana kamiswa. kubvira nhasi. Mntanami kusukela manje. Unduke. Ungethuki. Usatye. Ungesabi. Mukadzi uyaona Jesu. Wesifazane bona uJesu. Bhayibheri rinoti. Bhayibheli lithi Akatora mafuta. wathatha amafuta. Enato. Ena Anodhura. adulayo. Du. Kudira patsoka dzaJesu. Wathele ezinyaweni zika. Ukaverenga Bhayibheri. Ungafunda iBhayibheli. Rinoti mweya wamafuta iwayo. Umoya iphunga lamafuta. Akazadza imba yese. Lagcwalisa indlu yonke. Perfume dzenyu dzamazora mese imi. Perfume elizigcobe lonke DzokuDubai. ezeDubai, India. Hapana chandiri kuzwa kuno. angili lanto engizwa la. Asamaya. Kodwa lumama. Ndatamaya. Lumama. Anotora mafuta. Uyathatha amafuta. Kunamata. Ukukhonza. Namata zvinodhura.
khonza ngendlela Yathi namata edulayo zvinodhura. khonza ngendlela edulayo Awusukundi awunjanga uko ngale namata khonza zvinodhura. ngendlela edulayo Nekuti wakatengwa ngoba wathengwa nezvinodhura. ngokudulayo Takadzikinurwa sahlengwa neropa ngegazi rekwayana lemvana risina elingela elingelasikhi. Mwari wakadayika uNkulunkulu akapa mwanakomana wake. wanikeza indodana yakhe Ithi ndodhura. wothi Ithi ngiyadula ndodhura. wothi ngiyadula Ithi ndodhura. wothi ngiyadula Ithi ndodhura. wothi ngiyadula Kona kudambiswa naSathane. ungadlaliswa nguSathane Odhura. ngiyadula Mwana uda kutora nasi. mntana kusukela manje Zvise vhali yoga. faka ivalue kuwe Haikona kumirira vanhu ungamelela abantu kuti vakutaurire ukuthi bakutshele kuti uripo. ukuthi ukhona Utomirira vanhu kukutaura kuti uripo. umelela abantu bakutshela ukuthi ukhona Kubvira nhasi kusukela manje kana wakufamba. nxa usuhamba Ithi ndiripo. wothi ngikhona Ithi ndiripo. wothi ngikhona Ithi ndiripo. wothi ngikhona Ndiri chirombo. Zvise vhali yoga. beka isisindo kuwe Sathane basa rake rokuchepesa vanhu. usathane umsebenzi ngokulukaza Ini abantu shamu zvangu. Ini mpurwa. mina uqama Gavi zvake. hayi nxoza Kumusha kwedu ekhaya kwakazodai. kunje Kuno kumusha kwenyu kuno. ngapha kukini ngapha Kuna kusukumusha komunhu kuno. ngapha isikho ngakini ngapha Muda kuti kuti baba. ufuna ukuthini baba Takaponeswa sasindiswa neropa ngegazi rekwayana. lemvana Takaponeswa sasindiswa nezita ngegama raJesu. likajesu Zvemashaya. okwamadlozi Zvemarudzi. okwemoyase Zvavanhu. kwabantu Zvakaperera pana Jesu apa. phelela kujesu Zvakaperera pana Jesu apa. phelela kujesu Mashave. amadlozi Minyama. umnyama Vanokushurikidza abakuhlolozelayo pana Jesu apa. kujesu Amaya. umama lo Andirasike pandaisira. angilahleke ngitshiyele khona Ndadzoka. semphendukile Vaisa mafuta. esefaka amafutha Anhuhwira mumba. anukelele endlini Judasi anoti kuti. ujudasi uthini Judasi anoti kuti. uthini ujudasi Dai mafuta aya. aluba amafutha ala Tatengesa. siwathengisile Tapa varombo. sanikeza abayanga Bhaibheri roti. ibhayibhili lithi Saida varombo. angani wayethanda abayanga Asi waisiba. wayehlala etshontsha Zvaiswa muchikwama. okwakufakwa esikhwameni Ndati kana wakurova chinamato. ngithi nxa usukhonza Kuna anosvotwa. kulabantu abezwa ubuhlungu Tangira Sathane. qala ngosathane Nevanhu vake. labantu bakhe Kuna vamwana vanodyarawo naSathane karaundi. kulabantu abahlanyelwa ngusathane phansi kwakho Nangwarirawo futi. lawe nanzelela Kuti zvakutaura izvi. uthi lokho asikukhuluma lokhu naJesu lo jesu anoti kuna Peter. uthi kupetro Peter ari kuti hakuna anokubatai. upetro uthi akulokubambayo Chokadiwo Peter akazviratidza. wazibona petro Uye akada kubata Jesu. waquma indlebe Nzeve kwata. indlebe yawela Akati phansi Jesu. jesu Ndakutaurirai. ngikutshelile Hambatwe. awubanjwa Kana ndiripo. nxa mina ngikhona Zvakuda discernment. sokufuna umoya wokuhlola Jesu akati ujesu wathi a zvenzeve no. okwendlebe hayi Vatora nzeve. wathatha indlebe Ndobvadzorera. wayibuyisela Vanotamba nemunondo. Vanofa nemunondo. abadlala ngenkemba abafa Pamwe ngayo pacho achitaura Jesu Peter. ekhuluma nopetro Jesu anomutire Peter wache. uthi kupetro Get thee behind me Satan. suka ngemva kwami sathane Mutendi. mzalwane Iva nemweya. woba lo moya Unonzvera. ohlolayo Kuti murume uyu. ukuthi indoda Zvaari kuita izvi. lokho akwenzayo Hazviitwa nevarume izvi. akwenziwa ngamadoda Pane mhepa. kulo moya la Njera. hlola Ndati njera. the hlola Zviri kuitwa nanhingi uyu. okwenziwa nguzibani Njera. hlola Ona kuti ubona ukuthi haasi oga uyu. akayedwa Zvino unobva wazarirwa. wena uyagcwalelana ufuthelane Ufutelana. Ndakuchitaura manje ufutelana wena. unozarirwa iwe
Dek mahaya so bahaya. Ukaona dzichisimuka. ungabona ziphakama Ukaona dzichitubuka. ungabona Nyarathwa nasi. thuthuzeka Yonda thungwa pamsangano ngithunywe uno. kuwe kulumhlangano Usiva pamsangano uno. usuka kulumhlangano Ukaona zakusimuka. ungabona seziphakama Wathi yena lo. othi yena lo Ndakatsika pari rice. nginyathele endaweni Zviri eyiyo okay. ngingiright Kunari kuti zvairapa. khona ngizwayo na Zvasvotwa. sokuzubuhlungu Zvarwadziwa. uhlatshiwe Pedro pasi. Pedro pasi. unyathela amafutha Okumadosha bahaya. Panari kunizwairapa. ukhona ngizwayo la Musangano unochipera. umhlangano luphela Uchidzokera kumba. ubuyela ngikhaya Mubvunzo wandinoda kukubvunza. umbuzo engifuna ukubuza wona Why are you in church? kungani usenkonzweni Wainge ipano. ulandeni la Muna mtengeso mbatya muno. lapha kuthengiswa impahla la Amugadziro motakari muno. akulungiswa mota la Amuzimbusha shop muno. akusikwe ibhutsha la Ndati uri kuite muno. nje udingani la Zvakaingwa vamwe vacho hatitombozviziva. abanye ukwalandwayo akwaziwa Anongona magatare. ufuna amacatho Chano ya. Yewe. Unoona akutotsika inonzi kuti Uyabona sewenyatheli. inonzi kuti borode borodero uyabona sebetshaya ibhorode utoona kuti zvauya uyabona ukuthi sokufikile akusi kubhorodheni kuno ngapha isikwe ebhorodeni la vanhu vese muri pana lina banteni la bhaibheri rangu rinoti bhayibhili lami lithi lona akanga ari masikati makuru kwakuyimina enkulu ndichienda dhamasiko ngisiye edamasko ndakarohwa nechiedza ngashaywa chinokunda kupenya kwezuva okwehlula ukukhanya muri kuda kwelanga kuti kudi baba ufuna ukuthini baba kunamata ukukhonza kunotanga kuyaqala nekusangana lokuhlangana nano namatwa wacho lalo ukhonzwayo wakasangana nani wahlangana lobani vakasangana nehambi wahlangana laba vakatsvuka ababomvu totaura hambi yatoziva hameno zvako mazano asasikhuluma ngeambi esiyaziyo hambi yaiti ukairova iambi wayisuthi ungayishaya gotsi rinosara riri demai isiphundu sala asi sinyama payapfuura napo kodwa edlule khona unotoona kuti yarohwa uyabona ukuthi ishayiwe ndokumadhesha mudahaso kana hambi ichitsvukisa vanhu nxa ihambi isenza abantu ndoziva jesu inini nyazi ujesu akasangana nechifeve owahlangana lesifebe ndokumahaya mashaka mahadho ndati akasangana ngithe nechifeve wahlangana lesifebe uyahlangana ngesifeve wahlangana lokhikitha inkikitha simbofarira jesu pangwene manerwa jabulela ujesu ngani simbofarira jesu pangwene thokozela manerwa ujesu ngani ntambama weva iwa chimboroera jesu shayela ujesu maoko izandla kadoshaka mahaya ekamatsoba haya masika ndati chifeve ukhikitha chasanganikwa nacho sehlanganwe nayo ipe mvura ngicela amanzi sime rakadzika umthombo ujulile Jakobo ujakobe mujerusalema ejerusalema zikanzama wathiwa mama daimoiziwa alubo busazi womuri kutaura naye okhuluma naye ndokumahaya ndikakupa imvura iyi ngakunikeza lamanzi amudzoke pana awuphenduki la zoda kuti haisi mvura yechakwanamaya awu mama ungadinga amanzi lo kana iri mvura chaiva ifana kudzoka ka nxa kwakungamanzi zoda kwakumela kuti phenduka jesu akanoti nyota iri apa ujesu wanti ukoma haisi kula yemvura ayisuko kwamanzi ende jesu aipfeka hembe dzomberi ujesu wayegqoka waphambili simati yairohwa wayesmart makaiziva sei baba manga muriko ndandiriko wawukhona ngangikhona bhaibheri rinoti bhayibhili lithi apa muchinjikwa esesiphambanweni yake mbasha impahla haina zakhe kuchekwachekwa ayayingayiqulanga wakapa yakadaro yayalinjalo nekuti yanga yakanaka ngoba yayinhle jesu airova simati ujesu wayexexa chifeve
nemi wakati mukaona murume ane waya pabhutsu woti anokuda unoti waya mbiridzi kana tatesa anopfeka waya ngani lani bomama ngabona umuntu onesicathulo ezibotshe iwaya ezimbili nxa selisendlini ziyabe sezingaki saka chifewe ukhikitha chatarisa kudai wabheka wa chikati ndakecha awathi sembambile unokoza varume kana vachitaurawo nemi wakadzika havatange nekundokuda kana tanga vachitaura tauroka amadoda nxa funa abaqale akazakuti haisi mvura ari kusvika panyaya awathi hayi uzakhuluma indaba ayisiwo manzi musaite semusingazvizivi apa unenziwana likwazi la unongosvika ungoti ndakanzwa kuti unondivenga iwe uyapho futhi ngezwe ukuthi uyandizonda wena nani akakuti ndokuvenga unondivenga iwe hayi uyandizonda wena uye akati we obva wati saka unondida ka iwe usho ukuthi uyandithanda usaite semusingarizive shoko racho apa ndingalilazi igama lalaye hayi enzaniswe nehambi hayi linganiswa le ambi anoponesa zvifeve uyasindisa pano izifebe pane vana ven'anga pano lapha kulabantwana kune bezinyama vana vevababa vane mashave pano kulabantwana balaba pane vanhu vakabva muzvinhu zvenyika pano kulabantu abasuka ezintweni chiborovera jesu shayela maoko ujesu izandla dai asiri jesu wakandiponesa ndiani waizondiona dai asiri jesu wakandiponesa ndiani waizondiona hapana waizondiona hapana waizondiona dai wasiri jesu wakandiponesa ndiani waizondiona hapana waizondiona hapana waizondiona chibofarira jesu vamwene malero ano jabulela ujesu lintambama ekmahaya mashaka batayaso unonzwa kutaura mfano yanonzi charamba uya uyazujaka nanothiwa ngucharambe sekhuluma akangosara machira chete wasala malembu kuphela machira chete Adetu. Unonzwa Paulo akutaura uzupawule sekhuluma anoti evhangeri yatinoparisai esilishumayelayo inosimbiswa liyaqiniswa nekumuka kwevakafa ngokuvuka kwabafileyo dai pasina kumuka kwevakafa alungakula kuvuka kwabafileyo ngatimire kuparisa vhangeri ngasimeni ukushumayela ivangeli ndoshaka mahaya ndati ngithe vhangeri yatoparisa iyi ivangeli esilishumayelayo leli inosimbiswa liyaqiniswa nekumuka ngokuvuka kwevakafa kwabafileyo usatye ungesabi ndati usatye ngithe ungesabi ndati usatye ngithe ungesabi ndati usatye ngithe ungesabi amai musatye mama ungesabi satani muri wenhema satani umqambi wamanga muri munhu mukuru ungumuntu omkhulu namwari wandimire pamberi pake ngonkulunkulu engimi phambi kwakhe mushedapa takanamata mwari mupenyisi sakhonza unkulunkulu ophilayo thina devil is a liar satani umqambi wamanga in the beginning was the word ekuqaleni the wayekhona word was with God ulizwe the word kunkulunkulu was God ulizwe in the ngunkulunkulu beginning was the word ekuqaleni wayekhona ulizwi apana kuthi in the beginning was nehandapa is the word akuthiwa ngunehanda kuthiwa ilizwi vese vanotaura vakafa bonke abakhulunywa bafa mamunzwa achimba kudita limzwile khudithe ehlabela la asi jesu kodwa ujesu budha akafa zvikarova budha akafa zvikarova yeye akafa zvikarova asi je
vakatenderera ndakupedza sengiphetha babhoda kupedza kwavakuru vanoti ndakupedza asi vachiri kure ukuqeda kwabadala uthi semphetha besesekhatshana ndofamba here ngihambe na aiwa ndakupedza sengiqeda muda kundirovesana president ufuna undishayisa ngopresident muda kundirovesana president ufuna undishayisa ngopresident kuti wauchapedza seko ukuthi wena usaqedini indaba ndakupedza mdala ndonto sengiqeda mdala pedza bemanje ungasihluphi ngiyaqeda manje chimorora jesu maoko shayela ujesu izandla ekibadaso mehela basaka muri kuda kuti baba ufuna ukuthini baba pauri kubva pamusangano uno usuka kulo the mhlangano movement of God ukuhamba is ukamlimi unstoppable. akumiswa Can the church is moving on? Is moving. The church is moving on. Is moving, and no one can stop it now. The church. Amunyatsogona kuimba man. Nothing can stop it now. akukho ngayimisa manje Vakambona trend wapi? abake babona isitimela Vakambona ibaphi trend wapi? ababona isitimela Trend kana ishuya. isitimela nxa sisiza Ukada utamanyengwane ngani ngaya? ungafuna ukuzenzisa Womila njengozibani unjanji. ume esiporweni Ayina mabreki. asinamabhriki Inomira yagara pamusoro pako. simase sihlezi phezu kwakho Muda uthi kuti baba. ufuna ukuthini baba Iwewe wena kana wakufamba. nxa usuhamba Namwari wandoparisawo. ngonkulunkulu Kana engimtshumayela wakufamba. nxa usuhamba Paunenge uchifamba. nxa uhamba Kana wakufamba. nxa usuhamba Hakuna anomira pamberi pako. akekho maphambi kwakho Hakuna zvinomira pamberi pako. akukho kumaphambi kwakho Hakuna zvinomirisana newe. akukho kumelana nawe Namwari wakanamata. ivangelo Namwari wakatenda. ngonkulunkulu womkholo Namwari wandoparisa. ngonkulunkulu engimtshumayela Amai munoitirwa nyasha. mamuyenzela Baba umusa munoitirwa nyasha. mamuyenzela umusa Mwanasikana unoitirwa nyasha. ndakazenzela umusa Namwari wandimira pamberi ngonkulunkulu pako. engimi phambi kwakhe Ndokumahaya mashika. Unogona ngosina zita. Unogona awulabizo ngosikazikanwe. awungaziwa Pauya kuzokutaurira. ngizakutshela Usaora moyo. unganyeli inhliziyo Usaora moyo. unganyeli inhliziyo Usaora moyo. unganyeli inhliziyo Usaora moyo. ungapheli inhliziyo Namwari wandimira pamberi pake. ngonkulunkulu engimi phambi kwakho Kuna anomira pamberi pako. akekho maphambi kwakho Devil is a liar. sathane umqambi wamanga Victory is your portion. ukunqoba Success ngokwakho is your portion. ukuphumelela ngokwakho Healing is your portion. ukusila You ngokwakho have a future. unekusasa Namwari wandimira pamberi pake. unkulunkulu engimi phambi kwakhe Shida bahaya. Andina mosha kuti kuseri kutendo. angilandaba ukuthi usedokodweni emva Pamberi pake. unkulunkulu engimi phambi Kuna kwakhe wandatumwa manerwana. kukhona endithunywe kuyena intambama Pauri kubva pamusangano uno. usuka kulo mhlangano Mwari wangu. unkulunkulu wami Mwari wangu. unkulunkulu wami Mwari wangu. unkulunkulu wami Ushazviratidza. uzozibonakalisa I don't preach to please you. angitshumayela But I ukukuthokozisa preach what God has given me. ngiyatshumayela engunikwe ngumlimi Unothenda ere. uyakholwa na Wondabva nepaphi nepaphi. Ngis- Timborera Jesu maoko. shayela ujesu izandla Timborera Jesu maoko. shayela ujesu izandla Ndakupedza. sengiqeda Timborera Jesu maoko. shayela ujesu izandla Ekmahaya mashaka badayaso. Hakuna anobatwa naMwari. akekho banjwa ngunkulunkulu Uramba akadaro. oyale njalo The devil is a liar. sathane umqambi wamanga Inani kokuparidzira ine. mina mphonga ukutshumayeza Kaona nje kuparidzira izo. ungabona ngikutshumayeza kanje Ndopariza zvandakafamba nemazviri. ngiyatshumayela engadlula kikho Zokusungwa zvamunonzwa kuti ndekusungwa. lokho kuthi ukuboshwa lokho elikuzwayo Ndazvijaira izvi. sengikujwayele Macheni ndakaiswa mumaoko. manketani ngafakwa ezandleni Ndikaenda muchitokisi. ngangena esitokisini Ndisungiswa ngibotshiswa nevanhu vechechi. ngabantu bechechi Iyemi. lina
wechechi amite ke. linabantu echurch alenzi Abenothi mweya wacho wamakagamishira wamunotaura nawe umweya wayi. angazi ukuthi umoya elikhuluma ngawo elawamke eLambible. engubani eBhayibhelini Anzi wakanga wane moya mwachete. twaba benhliziyo nye Ukufunga mwachete. lokubona ku Mara akatanga ukuthi basa rake. uNkulunkulu wenza umsebenzi wakhe Chechi liko mazwana. ichurch ekhona kulezi Vanotaura nendimi zakawanda. bakhuluma ngendimi eziningi Ndoshabahaya. Baturuwengo kodwa inzondo kunyepa amanga kuwedzera ukwengeza nyama inyama zvenyika okomhlaba zvakawanda. kunengi Latabasaka batayasha. Mwari ngatibatsire vadikani. uNkulunkulu kasize bazalwana Unozwa murume anonzi Paulo otaura. wezindoda ethwa nguPaul isikhuluma uthi Shure kwakungenda parizira vamwe. ngemva kokubana Shure ngishumayeza kwakwanikwa ndinokuraswa. ngingabi ngolahlwa Ndinorovedzera nyama yangu. Ndinorovedzera nyama nyaqindezela yangu. umzimba wami Munhu akamutsa vakafa. indoda yavusa Munhu abafileyo aiporesa vanhu nemahengichefu. owasilisa abantu ngamalembu Anoti ndinorovedzera nyama uthi yangu. ngiyaqindezela umzimba wami Iwe hauna nhunzi yawoti waporesa. wena unampukano owaka wayisilisayo Kana varume vakadai ava. nxa amadoda anje Ngati varume vakadai ava. amadoda anjengalawo Vaiti ndorovedzera nyama yangu. besithi ngiyaqindezela umzimba Iwe dzako nyama dzakaregedzerwa chaizvo. wena zakho Vari kutoda zilula nyasha. kufuna umusa Muchechi mazara nyama. echurch sokugcwela inyama Religious demons. umoya wenkolonkolo Matsamwa zvino majaira zvokunzi bata imba yako. Handina imba yako. ukuthi jayela ukuthi wabamba indlu yakho andila ndlu yakho mina Edashaka mahaya masaka badayaso. Dai Mwari akubatsira manheru anaya. angani uNkulunkulu angakusiza lintambama Sachaka kufadza vanhu. hayi ukuthokozisa abantu Hakuna mubayiro unobva kuvanhu. akula mvuzo osuka Mubayiro ebantwini wako uruku. umvuzo wakho ule Ndati mubayiro wako uruku. umvuzo wakho ule Ndinorovedzera nyama yangu. ngiyaqindezela ngibamba Kunamata umzimba kunoda kuzvirovedzera. ukukhonza kufuna ukuzithiba Nhasi ndakutaurira. namhla sengikutshela Satani mukuru. usathane mkhulu Asi mvangero kuchechi kwenyu. ngasemvangelo echurch Asi yakini pasta wasikatokuona. ayisiyo umfundisi ongafuna ukumbona Asi ningi. ayisiyo zibani Amwene. asiyo The nina greatest devil. The greatest devil usathane omkhulu is yourself. nguwe Iwe ndiwo Satani wako iye. wena ungusathane wakho wena Uri kuona nyama iyi. uyabona umzimba lo Ukaitaura zvomweya iyi. ungayitshela kamoya Ukatanga kuti makanaka Mwari. Une wayakudaira. uyezisivuka Iyo inyama iyoyi. wona lo mzimba lo inyama yona Ukatanga ndokurova. ungayitshela ukuthi ngiyakuchaya Ndokurova. ngiyakuchaya Unowira pasi manje manje. uyawela phansi manje Unowira pasi. uyawela phansi Saka Satani ndiyana. usathane mbanda Ndiwe. nguwe Basa rakusuka nonongedzera vanhu. Jakobo anonzi naMwari. uJakobo Warwana vanhu olwela abantu naMwari. lo nkulunkulu Ukakunda. wanqoba Warwanani ulwela bani navanhu labantu naMwari. lo nkulunkulu Ukadi. wenzani Zvino rukosera rupane vanhu chete. wena ukhwehlela ulwela abantu kuphela Warwana vanhu ulwela abantu naMwari. lo nkulunkulu Wakunda. wanqoba Ndotaura newe here manheru ano. ngikhulume lawe lintambama na Musangano uno. lo mhlangano When you go back. nxa usuphindela ngikhaya Ndiri kutarisira vakundi. ngikhangelela abanqobi Ndiri kutarisira vakundi. ngikhangelela abanqobi Ndiri kutarisira magandanga. ngikhangelele Utasira vanhu ovodloza vanenharo. abantu abalenkani Nhasi wadzidza. namhlanje ufundile Kana zvichisimuka. nxa kuphakama Ndakatsika pariraiti. nginyathele endaweni eyiyo Kuna ari kundinzwa here apa. ukhona ongizwayo na Paunobva panapa. usuka lapha Nemi muri kuenda kumasangano kwenyu. lana liye emabandleni enu Endai munobatana. hambani liyebambelana God be one. libe munye Pane vanhu vakabatana. okulabantu Pane abamanyeneyo mweya waMwari. kulo moya kamlimi 133 mapisarema. amahubo How 133 pleasant is it kuhle when brethren kangakanani stay together in unity? nxa abazalwane There behlala God ndawonye bebambene commands his blessing. unkulunkulu uyaletha izibusiso Ngatityei Mwari. masimesabeni ujehova Tireke kwawanyengeri. singabi Unzwe ngabakhohlisi mumwoyo mako ndiri kunamata Mwari. Ndakachena mwoyo. uzwe ukuthi ngikhonza unkulunkulu inhliziyo imhlophe Love my pastor. ngiyamthanda I umfundisi love wami my mother pastor. ngiyafuna I love ukuthanda that deacon. I love everyone. dikoni I have uzibani no ngiyathanda anything with me. angilani lo muntu Because love is the commandment of God. uthando ngumlayo kamlimo Pamunenda.
selihamba dzidza mune vangu fundani kwabanye vakanga vane mweya mwosheta ababe enhliziyo nye vakanga vachiti hakuna asina akanga achipiwa nevamwe owayengela inikwa ngabanye kwete wewe ko hayi wena unobva pachechi suke emachechi motikari yako kakazara mhepo uri 1 vamwe vaifamba netsoka igcwele uyi-1 abanye utaura bahamba nendimi dzakawanda ukhuluma ngendimi eziningi vamwe vese muri panapa abanengi la manhene anokushandirai manhene enyimi osisa abalinsizayo ndikavadaidza panapa vanokushandirai kudzimba zenyimi abalisebenzele ezindlini kuti ngababiza amai vanonamata ukuthi mama uyakhonza lo ndati manheni ngithi uri kubata sei nheni kumba kwenyimi umbamba njani usisi ngikhaya anzi baba matanga manyi ndatotanga ye uthi baba suqalisile ye sengiqalisile kana mukataura nedzevatumwa ungakhuluma ngendimi mwana wayo achichema umntwana lekhala hapana zvamuri kuita awula nto yenzayo dai mwari akupa nyasha manhero ano angani unkulunkulu angakunikeza umusa lintabama usanamate uchinyengera ungakhonzi kana kune ukhohlisa chinhu chisingafadze mwari nxa kunento engathokozisa unkulunkulu kunyengera inkohliso vafarasi abafarisi vaikonana najesu babe xabana anoti nojesu imi muri makuva uthi lani ngamangcwaba anopenya kunze akhazimula asi phandle mukati makazara mabondo akaora phakathi kugcwele amathambo abolileyo handisi ndakazvireva ayisime ngakutshoyo ndati jesu ngithe ujesu you can look so smart outside here ungabukeka but kahle you are ngaphandle dangerous kodwa uyingozi wena but you are dead ungcolile mukati mako phakathi kwakho hamuna akulalutho manhero anayo lintambama ndoda kuroverwa rumbo ngifuna ukushayela ingoma muda kunamatera vanhu vamwari ndifuna ukukhuleka yini bantu ndatoda bami kunamatera vanhu vamwari thela ifuna ukukhuleka na ndatoda kunamata here iwewe wena ufuna ukukhuleka na chamwarega ndikuudze mzalwane ngela ngikutshele siya ari pasaidi pako chiyana lo makhelwane hauzive zvaakafambira awukwazi ukuthi walandani siyana nemaraisi aya chiyana lamalayithi lawo achadzokera kumba kwawo azabuyela kibo manhero anaya lintambama pandiri kuroverwa ishe ndinzwe nokufara sihlatshelelwa lingoma kusvika kumatende uku ufika ndiri kuona vanhu vese vakamira kwese uku yalibona lonke limi ngale vanhu vese vakasimuka kwese uku abantu abaphakeme ngale the spirit of god umoya kamlimo is gonna move uzonyakaza is gonna move uzonyakaza is gonna move uzonyakaza is gonna move uzonyakaza moya wamwari umoya kathixo ndiri kutaura imi kune vakagara pasi ngikhuluma ntshela lana unochena ehlezi zvokuudzwa ngizokutshelwa chisimukai phakamani lime ngeenyawo asi vamwe vakasimuka kudhara abanye vele bamile save a few ngaphandle kwabalutshwana ndoda anonyatsorova chaizvo kaishe ndinzwe nokufara ngifuna uyihlabela kahle lingoma ishe ndinzwe nokufara auya here mukoma ya rova tone ishe ndinzwe nokufara hai kakomana ngairowe kangoma yacho ka hanzi kana chairman wangu handichera ati takumboenda kunyika dzekure timborova murovero wedu ishe ndinzwe nokufara ndinzwe netsitsi dzako aikai last night ka mangwana tomuka tine bhabarasi dondowani ishe ndinzwe nokufara Ishe ndinzwe nokufara ndinzwe ile tsitsi dzako waridza unova vanose ngazi uye wagazi ngazi uye ngazi uye kwandiri wariwe ngazi uye
Baba President, Baba Mongameli, microphone irigo. Vataure na mwari wao. akhulume noNkulunkulu wakhe. Wakasimutsa amaboko akho. Phakamisa izandla zakho. Baba wedu muri kudenga, muchengeti wa Israeli asingakotsire kana kuvata, muropafadzi nomukomboreri wemhuri dzevaIsraeri. Tinokutendai neshoko ramaburutsa pakati pedu. Komborerai nokuropafadzai muranda wenyu. Baba, nesu tanzwa shoko iri. Manheru ano nyasha dzenyu ngadzitivhumbamire. Tsitsi dzenyu dzinogara nokugara ngadzive pamusoro pedu. Manheru ano ruoko rwenyu ruonekwe pamusoro pevana venyu. Baba, tinoramba tichidzokera kwamuri kuti varwere ngavapore. Varwere ngavapore. Varwere ngavapore. Vakasungwa vasunungurwe. Tinokutendai Baba, manheru ano vana venyu vakunorara, vafugidzei magumbezo omweya mutsvene muzita raJesu Kristu wedu. Hallelujah.